niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Twoja hojność przewyższa zasługi i pragnienia modlących się do Ciebie. Okaż nam swoje miłosierdzie. Odpuść grzechy, które niepokoją nasze sumienia i udziel nam również tego, o co nie ośmielamy się prosić. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Chcę zaśpiewać memu przyjacielowi pieśń o jego miłości ku swojej winnicy. Przyjaciel mój miał winnicę na żyznym pagórku. Otóż okopał ją i oczyścił z kamieni i zasadził w niej szlachetną winorość. W pośrodku niej zbudował wieżę, także i kać w niej wykuł. I spodziewał się, że wyda winogrona, lecz ona cierpkie wydała jagody. Teraz więc o mieszkańcy Jeruzalem i mężowie z Judy, rozsądźcie proszę między mną, a między winnicą moją. Co jeszcze miałem uczynić w winnicy mojej, a nie uczyniłem w niej? Czemu, gdy czekałem, by winogrona wydała, ona cierpkie dała jagody? Więc dobrze, pokażę wam, co uczynię w winnicy mojej. Rozbiorę jej żywopłot, by ją rozgrabioną. Rozwalę jej ogrodzenie, by ją stratowaną. Zamienię ją w pustynię, nie będzie przycinana, ni plewiona. Tak, iż wzejdą osty i ciernie. Chmurą zakażę spuszczać na ją deszcz. Oto winnicę Pana zastępów jest dom Izraela, a ludzie z Judy szczepem jego wybranym. Oczekiwał tam sprawiedliwości, a oto rozlew krwi i prawo wierności, a oto krzyk grozy. Oto słowo Boże. Pana jest dom Izraela, winnicą Pana jest dom Izraela. Przeniosłeś z Egiptu winorość i zasadziłeś ją wygnawszy pogan. Rozpostarłaś swe pędy aż do morza, aż do rzeki Sferat latorośle. Winnicą Pana jest dom Izraela. Dlaczego zburzyłeś jej ogrodzenie i każdy przechodzie zrywa jej krona? Niszczy ją dziki leśne i obgryzają pole zwierzęta. Winnicą Pana jest dom Izraela. Przywróć Boże zastępów, wejrzyj z nieba, spójrz nawet tę winorość. I chroń to, co zasadziła Twoja prawica, latorość, którą umocniłeś dla siebie. Winnicą Pana jest dom Izraela. Już więcej nie odwrócimy się od Ciebie. Daj nam nowe życie, będziemy Cię chwalili. Odrów nas, Panie Boże zastępów, i rozjaśnij nad nami swe oblicza, będziemy zbawieni. Winnicą Pana jest dom Izraela. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Filipian. Bracia, o nic się zbytnio troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem.
a pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. W końcu, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, zasługuje na uznanie. Jeśli jest jakąś cnotą i czynem chwalebnym, to miejcie na myśli. Czyńcie to, czego się nauczyliście, co przejęliście, co usłyszeliście i co zobaczyliście u mnie, a Bóg pokoju będzie z wami. Oto Słowo Boże. By nie ustawali z swej codziennej pracy. Tej miłości pełni i wiarą umocnieni, Panie, prosimy Cię. Módlmy się za harcerzy i instruktorów, którzy odeszli na wieczną wartę. Tej miłości pełni i wiarą umocnieni, Panie, prosimy Cię. Módlmy się w intencji tych wszystkich, w intencji których sprawowana jest ta Eucharystia, w intencji waszych przełożonych, rodziców, was samych, o zdrowie i potrzebne łaski dla was. Tej miłości pełni i wiarą umocnieni, Panie, prosimy Cię. Dobry Boże, wysłuchaj naszej pokornej modlitwy, przyjm nasze błagania, jeżeli zgodne są z Twoją wolą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Święty, niebiosa i ziemia chwały Twojej. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, hosanna na wysokości. Hosanna, hosanna na wysokości. Hosanna, hosanna na wysokości. Święty, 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 błogosławiony, który idziesz w imię Pańskie. Hosanna, hosanna na wysokości. Hosanna, hosanna na wysokości. Hosanna, hosanna na wysokości. Święty, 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 święty. Nie wydał się na mękę. Wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powrócił. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Benedyktem, naszym biskupem Wiktorem i jego biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Teraz ze mnie czyszczą swe ogrody, Twoją drogę, o Panie, już teraz ze mnie swe królestwo jest. O Panie, już teraz ze mnie czyszczą swe ogrody, Twoją drogę, o Panie, już teraz ze mnie swe królestwo jest. Ty ze skała, ty ze wzgórze,
Zmyj mego serca i oczyść je. Niech Święty Duch Twój dziś ogarnia mnie. Módlmy się. Wszechmogący Boże, sprawa, by udział w tym sakramencie zaspokoił głód i pragnienie naszej duszy i przemienił nas w Chrystusa, którego przyjęliśmy, który żyje i króluje na wieki wieku. Amen. Pan z wami. I z duchem twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do modlitwy harcerskiej. O Panie.